kaba bantuan ko ka turun kecek Pak Wali, ah. Kok lai ka jadi lo turun, lai dapek lo warga. Manelepon langsuang, ah. Halo, assalamualaikum, Pak Wali. Waalaikumsalam, Pak Wali. Alhamdulillah, sehat, Pak Wali, alhamdulillah. Hah? Oh, Pak Lurah, ado Pak Wali. Sorry, sorry, Pak Lurah. Iyo, Pak Lurah, ah, ko, ah, lai tadata yo namo urang-urang ko, ah. Ilai, Pak Lurah, mantap lah yo. Bara, bara cair, eh? Ah, awak sumbek se beko gak saketek, Pak Lurah. Nah, itu Pak Lurah. Ah, jadi Pak Lurah, jadi, jadi. Beko ba masyarakat-masyarakat nan kurang mampu, nan tadampak tu beko ambo apon ko. Jadi Pak Lurah, jadi Pak Lurah. Bah, makan. Alah makan di Pak Lurah, ndak usah bungkuih lai, alah Pak Lurah, alah kanyang lah. Ndak, ndak usah Pak Lurah, ndak usah Pak Lurah. Ah, jadi, jadi Pak Lurah, ko bungkuih ko. Lah data-data, bara foto Pak Lurah? 3 kali 4, lapangan bola. Ah, jadi Pak Lurah, kalau sanggup lo urang ko, Pak Lurah. Iyo, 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 Pak Lurah. Iyo, Pak Lurah. Sampaian salam ka bini yo, Pak Lurah, yo. Ah, waalaikumsalam, Pak Lurah. Oi! Oi! Matian, matian! Matian, matian! Halo. Lah manas yo badok ini mah. Alah, baa payah. Payah nah. Ado proyek, baa jalan ni. Wah, ado proyek, Pak Dul. Baa, Pak RT. Hah? Awak butuh makan ni mah, urang butuh lo ko ah. Tu manolong lo sanak. Tu baa penghasilan samanjak corona ko? Ah, payah. Payah? Kadang 15 juta sahari. 15 juta sahari mangaluh juo lai, payah juo lai. Yo, awak pengeluaran kan 14 juta sajam. Sajam, oh, iyo. Ah, sabulan tu minimal 300 juta. Iko ado lah, maningat manimbang dan, apa, apa Ah, lah. Jelas ko, ado, ado. Ndak ado nak jelas. Ko bantuan corona ko ka cair ah. Oh. Pak Wali, Pak Lurah lah manelpon tadi, ka cair lai gitu. Gitu. Iyo. Jadi, syarat deh kalau awak dapek awak? Iyolah, kawan tadampak mah. Tadampak yo? Biaso penghasilan 15 juta, ini lah 10 juta deh mah. Ah, jadi, payah. Iyo. Jadi, syarat ni ko, kalau untuk KT ko info. Syarat yang paling pertamo, rajin sumbayang. Mangaji. Mangaji. Tu payah mah. Basadakah. Barek mah. Mano barek, Cik? Wah, godaan setan ko banyak lo. Urang lazan ko malas lah. Nah, apo, ah, Nah, formalitas aja lah. Formalitas aja, KK, fotokopi KK, kartu keluarga. Alah kalua lah dari kartu keluarga. Itulah masalah, barek masalah. Ah, urus lah KK, sudah, sudah lain nak, urus bini lain. Inilah, jadi KK, KTP. KTP tu foto 3 kali 4 lapangan bola, empat lembar. Dak bandara. Ah, yang dari bandara, cak yo 3 kali 4 lapangan bandara, cik. Ah, iya. Ah, ya. Oh, warna ko hitam putih ko atau kabu se? Kabu se. Gaya bebas. Gaya bebas. Yang model di Facebook. Model Facebook, kan lo gaya bebas tu. Ah, sampai ka Silver beko langsung ya. Silver payah ini cari, eh. Sibuk. Ah, tak tahu dah, pokoknya sampai ka inyo Pak RT ka Lopandok lah. Jadilah, cubo dek micet ya kalau. Iya, ya. Pak RT beko lah. Iya, iya. Ah, taruih dulu. Jadi, Pak RT. Ah, assalamualaikum, ah. Waalaikumsalam. Manggadu den sai. Eh, lai ka sabana, eh, bantuannyo agiah Pak RT. Ko karajo lah tambah kandai lo, ah. Awak tapikia-pikia, kakak nu baurus ko deh, ah. Sabana bantuannyo ko. Kok ndak sabana jadilah den garida bibi itam, eh. Jadi, ndak sabana, ya. Are. Ah, gas, ya. Kalau patah, payah mari butuh, ya. Apo? Pusing, gas, gas. Kalau patah tibo baliak ko mah. Ah, baliak gas aku. Lah payah lah rumah ni, ya. Bali nah baru. Nah, ado piti mambali tu, doh. Masih piti nah ado jadi bos tak, Oma? Yo, ini urang lah payah, lah payah. Urang sarayo. Eh, tadi apo mah nyampean pasan ka abang tadi? Apo? Pak RT, RT. Nah. Ah, yo, ado nan rambuik-rambuik panjang nan jaleh tu mah. Yo, ngai. Ni sampai pasan bantuan corona, Bang. Ayo. Ah, suruh cari cepuik lah, Bang. Cek cepuik ka balo, ka mancet, Bang, takapek siko, Bang. Micet bagian tang, Mak. Yo, micet sampai cepuik, kadang nanti kadang indak. Tu apo syaratnyo tu? Keceknyo tadi KK, KTP. Foto duo kali lapang bola jo duo kali lapang bandara, iyo. Hitam putiah gaya bebas yang model di Facebook. Tu pasannyo tadi ya. Awak ndak ado di KTP. Ndak ado di KTP lo. Jangan corek tak, Kak. Kartu KIS ndak ado lo. KIS lain. Lain. Itu sih lain jaminan kesehatan saya boleh. Nah, itu fotokopi duo kali. Duo kali lo. Duo kali fotokopi dengan tampek yang berbeda. Nah, iko aman mah ko, beko mah ko, ko aman mah. Ko tarompa ko nak tinggal ko. Yo, tarompa lah beda, tarompa lah balang lo. Bisa las. Ah, jadilah, ko dilasan ko. Beko se, apo pas petong ya. Jadi, aman tu. Nah. Ya, aman. Macam. Dia proyek. Malu lah Afdol tadi. Dari tadi lah samo Silfut ka dikaba. Malu lah pado tibo. Ko namo inyo sae deh, wah. Lamo lai ko. Lengkap sado alah. Alun juo dapek tibo lai, namo inyo se lai nyo, ah. Macam satangah lo ari, ah. Dapek tibo lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko yo baa kok lamo bana tibo? Iyo, mauruih iko, ah, mafotokopi ko rami antri. Macam satangah lo ari, ah. Urang dapek. Wah, wah. Tapi foto dak ado, RT, ah. Foto ndak lo ado doh. Ndak ado, yo ari foto apo ndak ado doh. Ndak ado urang buek saukuran itu, ndak ado doh. Baa ndak ado doh. Gadang bana kecek. Hah? Baa ka mandarat deh. Surang se foto yo. Ah, cek, cek. Cek duo yo. Ah, cek duo se. Yo, foto. Siko kok kate foto. Wah, gaya, gaya bebas nah. Gaya bebas nah. Malu deh gua. Yo. Tiga, dua, satu. Ah, merah. Ah, oke. Doa tau. Doa tau. Lai nampak lu dek Pak Wali ko tau. Lai Pak Wali nampak ko, jadi bantuan. Bantuan ko cair 2 hari lai. 2 hari lai. 2 hari lai. Jadi manunggu basaba yo. Lamo lah mah aku. Ka cair. Yo, lah cair. Insya Allah cair. Mudah-mudahan nak tagantuang itu yo lah. Tutup RT dibantu tutup. Yo, tu ndak dapek dek Pak RT. Sado alah dek Pak RT. Ndak mungkin ndak dapek dek Pak RT. Iyo, pasti. Gadang dapek tu. Ado pacak ka setek. Wah, Pak RT ka garansi taruih. Lah. Bia 2 hari lai tunggu info yo. Jadilah. Duit saya Pak RT lah. Jadi dia aman tu. Ah, boy. Jan lupo sandiang Pak RT tu nah. Jadi aman tu, ah, siap. Yo, yo. Beko ndak dapek sandiang Pak RT. Mancairan saya ndak iyo. Lai ka dapek kito bantuan corona. Dek, ko lah lewat jam yo, 5 sampai pagi namo lai. Yo, urang nan lain lah nampak yo dapek dek awak. Ko lah bara ari, ko lah bara ari lo, Pak. Ni nan tasangkuik tibo dek awak nah. Dek ragu baru. RT ko nyo kadang banyak lobi, banyak. Bantuan ko lah cair. Ah, caliak lai, ko ndak ko indah lai. Ah, caliak rumah lai. Mai mamak eh. Ko warga ka manyerang lai ko mah. Bagantuang bantuan ko di ateh. Payah dapat jadi RT ko. Bisuak turun jadi lurah lai. Di RT taruih turun jadi lurah sudah. Udah tu turun lo jadi camat lai. Baru jadi wali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdul, Silput, bah. Ndak, iko mananyo bantuan, Pak. Bantuan apo? Yang datang dari ateh tu mah. Oh, bantuan corona, tah. Ah, iyo. Ah, duduak lalu, duduak lalu. Nyo. Ndak, ko ndak bisa lamo doh. Ndak, iyo. Mananyo itu kiro capek lah. Pak RT lah, Pak RT usahawan, ka Pak Lurah, ka Pak Wali, ka Pak Gubernur lah, Pak RT usahawan, tapi masalah tu tagantuang kini lah. Ndak ado saketek alah Pak RT ambiak tu. Haram. Bia, bia panik. Ndak baraci deh. Balantan se piti warga. Ndak ado saketek alah, ko kosong sado alah saku Pak RT mah lah, ndak ado doh. Yo dek kosong tu mangko balantan se piti urang ko lai. Astagfirullah, baa payah deh manjabat pakai ko. Lah, ko dari pusat bana tagantuang mah lah. Ma tagantuang eh. Ndak ko lah, lah bara ari, lah bara lamo ndak karajo dek manunggu iko se ko. Lah taruih lah raso. Yo Pak RT pendeknyo payah tagantuang. Di ma tagantuang eh? Tagantuang tu di ateh tu tagantuang. Payah Pak RT maambiak pendek bana. Oh, lai kalua. Lai, pop mi aqua tu ado amplop dalam isi 500.000. Wah, lah ndak saruik, Pui. Ambiak, ambiak lai. Ndak saruik isi ko. Ndak saruik isi ko. Ndak, ko nak prank bagai, ko serius ko mah. Lah sampai, lah sampai. Lai, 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 lai. Ambiak lah, lah sampai.